Nini cherai baki oi thwikha na Kolkata telangoi? Joto lukurok chubagwi telangwi thangjamani oro soiwi onek hasa hamjak, hamchajak, mokolrok bo hapjak, joto gamsa wngjak. Last stage khimaya sitimaya wngkha hwnkhe doctor rok boti tongkha 5 din tongwi aro waisa suti rwi horkha bo. O suti rwi horwi pai aro nogo phai room o bara go phaiwi oro 5 din tongkha chwng, hwnkhe oro 5 din tongwi khe aro waisa thangwi boti wngkha pla IC room o boti wngkha hwnkhe no 21 din tongkha bo. Akhe 21 din tongkha hwnkhe o jang last khe bini langma choi thangkha pele, bo hapo thwikha pele, tongmaliya kwthwi bo onek tongnani muchukjak, simulung nainani hinwi tongmaya rang khok puisa kwrwini bagwi tongmaliya, tini khai bini kwthwi mai khlai onkha pele. Je chuktwi je pharijamani bo je chanani muchungmani muchungmani paiwi tabuk khe bono tini kwthwi mai khlai ono. Koi din no thangwi tongkha na Kolkata go? Chwng 7 mas se thang tongkha. 7 mas no? Bo hase hamchajak. Ulo sai khe wngo hotarsa. Bo 16 tarik thwi pele. 7ta 10 o thwiyo bo 16 tarik. Wngo Mongolbar o. Bo toi se phaimani hinkhe rang bo kwrwi. Chwngno se sir Poldangso se chwngno bini chubachu bai se chwng sopaio. Bo se chwngno ticket khaiwi gari gura joto holo. Joto Tiprasarok chubajak, chubana nai, topho rang chagwi ma tongo oro. Joto kisu ma khaio, doctor paktor ma khaio, hinkhe o rang kaliya. Chwng kwthwi bo toi manliya. Hinkhe sir se chwngno, sir Poldangso se chwngno nakhono ticket khaio. Ai khe chwng phai phaimaya Kolkata no ma tong, ma tong. Joto chubajak, chubana nai. Bono mansi kaisa maya rang. Kintu bo to se wngliya hinkhe chwng bo onek chesta khainai kha. Tilangwi no thangwi nai kha pele chwng bo je bini rang je tongmano baino chwng joto kisu khainai jak. Kintu phariliya, tongmaliya bono, kwthwi gana tongmaliya bono borok phobwi ma sibukha. Oro se phobwi ma sibuchio. Hakur bo thukya sakai chokjak, o jaga se toi bo tongo, kunu ri chum kwrwi khai se bono oro phobwi ma sibugo. Kunu se chwng, kunu se manliya, kobor hai se wngkha. Kaisa borok, borok bo je chwngno nainai rok se tongsio, boi rinani masong rok, dari ponsong, dal annani masong se chwngno help khai aphuru. Kwthwi chini pung oro phobwi sibunani buju khai rw sio. Ai khe chwng buju se maya, kwthwini twi bor beri jana kunu se sini. Jotono ano chubamani bagwi khulumjago, hambai. Hingke tini khe nini cheraini last paithak bono ma khlai rokha pele na? Tini ni jora khe bini aro update bo nungliya, kunu nungliya. Tini ni jora khe bono mai rokha pele, mai charwnani bagwi. Bo onek din wngjak mai machaya, mas kaisa rok wngjak. Bo mai chaimaya. Tini jora khe aro kunu video bo nungliya bini je nungmani nungkha. Bai golo. O koi, tabuk samaya ko. Tini ni jora khe aro kwrwi kha. Kok ma samani. O paya. Tini ni jora se ongchio, aro ma saliya do. Mai chapai di. O ko. Tini jora khai update nungliya, tini no paithak. Puilan chi paithak nainai rok no bo joto no goyo, ang nai tongmani bagwi. Miya bo ang haju khaina thamugo joto ang bai photo bujago, ang naio joto kok swngo, aswk khai sinimung mankha. Joto bai sinijak sukha, bo ano aswk khai sini roi kalang sukha. Tini jora khe aro nungliya, aswk nungsio. Nogo toni muchungmani o kwthwino, kintu matoya. Rang kwrwini bai toi phaimaliya. Lukurok jotono khulumjago, ano chubamani bagwi. Je mansak help khaimani bagwi. Chini sir Poldangso no khulumjago, bo onek chuba sukha, hingke aro joto lukurokno, chini da pohorrokno bo, Kubui Kok TV rokno jotono no khulumjago, tini no last wngkha, aro lai kwrwi kha, bini update nainani muchung manai liya.